Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Sayyidil Arabi wal Ajam wa ala alihi wa sahbihi madamatil lawhi wal qalam amma ba'du. Nasihat daripada Kiai Musannif tentang bab mengetahui peranan ma'rifah dalam maqamatil khususiyah. Ini kita tidak berani membahas, ini untuk orang-orang tertentu. Tapi kita ini kebagian yang kedua saja, bagaimana peranan ma'rifah itu sendiri. Ma'rifat kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang pertama. Bila mana ma'rifah kita itu tumbuh, semakin tambah, kita akan mengetahui bagaimana tipu dayanya hawa nafsu. Tapi apabila makrifat kita kepada Allah Ta'ala ini melentur keyakinannya, melorot, kita mudah diombang-ambingkan oleh peranan nafsu itu sendiri. Contoh yang mudah saja. Kalau kita habis makan itu biasanya mengucapkan Alhamdulillah. Ya sudah umum. Tapi ucapan Alhamdulillah itu karena kenyang. Yang kedua kali lego, wis mangan, sudah makan. Tapi Alhamdulillah kita ini yang awam menemukan yang menciptakan kenyang atau tidak? Nembus atau tidak? Belum tentu. Makannya saja sudah kalah dengan nafsunya karena dituntut lapar. Tapi kalau lapar itu terkendali oleh makrifat kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, nafsu itu sendiri bisa kendalikan. Sehingga di dalam makan kita itu banyak membawa kita ibadah. Artinya kita selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Contohnya kalau makan Alhamdulillah, dari sebutir nasi ini ada yang mulai mencangkul, air, merabuk, dan sebagainya, dan sebagainya. Tidak cukup jadi beras, sampai jadi nasi. Yang jadi nasi pun yang andil juga banyak. Mampu tidak kita menghormati yang ikut andil mematangkan nasi itu sendiri, atau yang mencangkul sehingga menjadi beras panen. Kalau kita tahu menghargai dan makrifah kita itu tambah, ternyata tanah ini kandungannya demikian, tanah ini kandungannya demikian, mana yang harus bisa kita tanami padi dan mana yang tidak, mana yang harus tanaman tanah ini banyak buah-buahan, kalau cocok buat buah-buahan luar biasa. Seterusnya sampai berkembang makrifat kita kepada Allah Ta'ala dengan melihat ciptaannya, semakin keyakinan kita semakin tambah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kembali kepada satu suap nasi. Ketika kita memasukkan sesuap nasi, kita kenal kepada Allah. Artinya di mana? Kalau nasi ini masuk mau jadikan nasi, nanti keluar lagi nasi saja, nasi lagi, sah-sah saja kalau Allah Ta'ala menghendaki. Tidak ada yang sulit. Tapi satu suap nasi hingga sampai berapa suap, satu piring habis, kita bisa tahu di mana, bagaimana yang isinya organ tubuh itu kok bisa membagi. Bisa menjadi darah merah, bisa menjadi darah putih, dan lain-lainnya.
Ini kerjasama antara pencernakan dengan pankreas, dengan ginjal, dan lain sebagainya. Padahal kita itu dijadikan oleh Allah Ta'ala yang lemah. Perut kita itu tidak ada tulangnya, ususnya tidak bertulang, pencernakannya pun tidak bertulang, pankreas pun, ginjal pun tidak bertulang. Tapi mengapa bisa mencetak yang demikian, yang demikian, yang demikian, hingga menjadi darah putih dan lain sebagainya, bisa mencetak insulin. Ini makrifah dari situ saja apa yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan sesuap nasi kita akan bertambah syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tantangannya bersyukur, satu suap nasi itu mampukah atau tidak kita membawa untuk taat kepada yang menciptakan nasi dan yang memberikan kekenyangan itu sendiri, dan yang menciptakan yang makan. Apakah kita semakin jauh ataukah kita ini semakin dekat kepada yang menciptakan, yang bisa meneruskan? Ya panjenengan semuanya ini mau sampai atau tidak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makanya syirik itu sing mesti dia menyekutukan Tuhan. Ada makhluk lain atau selain Allah yang kamu anggap kekuatannya sama dengan Allah. Dan itu lucunya malah terjadi dalam kita keseharian. Misalnya keyakin sing marek napa iku budrek. Kowe anggere ngelu golek budrek, anggere loro weteng golek apa, itu malah bahaya. Makanya itu dihilangkan lewat baca bismillah. Makanya kata Imam Syaroni, bismillah itu tidak wajib, tapi siapapun yang mukasyafah akan mewajibkan baca bismillah, karena untuk menetralisir kekuatan adat itu hanya bismillah. Coba kamu sekarang yakin kan kalau makan tuh pasti wareg, nak ngombe mesti seger, karena kita bertahun-tahun nak ramangan ya lesu tenan, sehingga kita hampir pasti memastikan nak mangan itu mesti. Lu kata mesti ini sing dadekno syirik, berarti Anda menafikan kekuatan Tuhan yang bisa membuktikan bikin malaikat tidak makan hidup. Misalnya kita kok, tapi aku manusia Gus gak malaikat. Bagi Allah sama saja, cek ke manusia cek malaikat, malaikat ra iso mangan hidup karena kekuatannya siapa? Allah kan? Lah kamu sekarang makan bisa hidup juga karena kekuatan Allah, bukan karena makanan. Sego iku ra ndek akal. Nah, untuk menetralisir hukum adat yang sudah mengkerak wis ngene iki kon maca bismillah, setidaknya kita yakin nak sing maringi kekuatan itu Allah lewat bismillah. Ya, tapi secara naif kita secara fatwa fikih resmi kan itu tidak wajib. Mohon saya kula terus cerita. Nabi Isa, nabi sing satu-satunya nabi sing ditakoki pangeran ngeten di depan orang banyak khalayak. A'anta qulta linnasi takhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah. A'anta qulta linnasi takhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah. Sah. Jangan-jangan kowe sing ngongkon wong ben nyembah kowe mbek mbokem. Enggak ada nabi yang ditanyai begitu. Karena semuanya nabi khas basariahnya jelas. Mulane Nabi Muhammad untuk merevisi syariat Nabi Isa nak dahar itu di depan umum. Bahkan Nabi sering dahar di depan pintu. Sehingga Jawa Railok. Ya kemudian anak beliau hanya basar. Bahkan Nabi Isa tuh jarang ketok dahar. Sampai pangeran sing nerang Nabi Isa doyan mangan. Iku mal masih ibnu Maryam illa rasul qad khalas min qablir rusul wa ummuhu siddiqah kana yaqulani tu'am. Ada saat ini sampean ngerti toh, nak mulane Ruhin sering mangan iku makome dhuwur nih. Paham ya? Tapi masalahnya mangane krana lesu niku mari elek. Jadi mangan niku nunjukno nak kita iku basari ya. Mane mangan kok ora dadi wali piye lho. Sampeyan misale lesu, nak lesu lemes. Bareng mangan gumregah. Ya Allah Gusti cek lemah, mletene kula jare duwe akal, ternyata mau butuh beras sing jarene gak duwe akal. Kita ini kan sering dinaifkan Tuhan tuh. Mulai itu manusia makhluk yang punya akal, Jebule nak lemes butuh kangkung sing ra akal, butuh beras sing ra duwe. Harusnya setiap makan tuh ada tamparan betapa dhaifnya kita, betapa naifnya kita. Mana banyak wali diangkat jadi wali justru pas makan. Saya itu belum pernah mukasafah kayak pas makan. Meskipun sekian detik tapi saya pas ngalami itu ya pas makan. Karena dengan perasaan tadi, ya Allah cek dhaife kula Gusti jarene mlete jebule butuh mangan. Ayo jajal manusia sing muni makhluk paling terhormat, paling diakal jebule diledak butuh kangkung, butuh keting sing mangane taek. Macam-macam.
Akhirnya setiap mangan itu kita merasa doif, kita doif sekali. Tapi mangan ora ngono kan. Enak cocok mangan, bariku glegekan serokokan. Bariku kelambi dicoplok waduh. Kulo nu kadang ngiri baru kan sering takkan buat diri kulo turu. Tak penak urip dadi kok rugen bareng. Aku ape turu wedi pangeran, ape mangan wedi pangeran, di dhuwit wedi hisab. Loro dadi ulama iku loro. Mulane ampun. Penak terus rugen mangan. Glegekan bariku serokokan terus ngantuk, kirain kemuli turu. Mulanya ada ulama yang tidak iri orang awam tuh udah ada. Iri kau, cina itu di orang awam, penak. Betul nak gula betul sombong, bujuk gula tuh nanti nangisi gula gara-gara ngertos gula pucet, barmangan pucet, kesono apa. Ya gula capek nganten, gula berdua ini kan keisam. Orang rasanya jadi ulama, is ini nasib jadi ulama, mangan runtusan tertekan. Alek nolak kesemuanya kita sering nggak mangan belok TV ada gitu anak. Kalau udah ya udah bisa. Ya kira rasanya jadi ulama, ya itu karena tadi ini penting untuk basyariah. Mulanya ulama KB ijma, ulama itu ayo lucu, ulama itu orang paling dihormati itu Rasulullah Muhammad paling dihormati ulama. Semono, semua ulama menanamkan bahwa Muhammad punya al-a'rad al-basyariyah, punya sisi kemanusiaan. Kalmarodi wal akli, contohnya kayak loro mbek mangan. Paham ya? Karena justru dengan sifat ini Muhammad bakal dianggap anaknya pangeran, dan itu sukses dari Nabi mergo mendudukkan Allah sebagai Allah, sing hamba tetap sebagai hamba. Dan disebut Muhammadun abduhu wa rasuluh. Mana cara Nabi Muhammad ketemu Nabi Isa teng akhirat juga pede Nabi Muhammad mergo atribut uluhiyah enggak ada sama sekali. Saya ini orang Islam kadang do pintu, kadang-kadang pikirannya Nabi Muhammad, Nabi Isa luwes srek mergo sawangane luwes tirakat, Nabi Muhammad rapati tirakat innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iku mergo ora dididik ulama. Jadi cara berpikir nganggo khayal ruhbaniyah, nganggo khayal kependetaan. Mulane Allah nak ngritik wong sene ngene iki wa ruhbaniyatanib tadauha ma katabnaha alaihim illa ibtigha ridwanillah fama ra'auha haqqa riayatiha. Ini cek ngaji niki sampean tauhidnya kudu bener, jegeman di pikiran sing gak anut ulama. Sak ngawur-ngawuri ulama itu jadi referensi. Sama oleh ora cocok aku ora cocok gaya nego sebagainya boleh. Tapi ilmu ini kudu cocok. Ora cocok kudu mbok tandingi sik sing ya alime babak sik lah, ora cocok gampang. Poh. Kok jelas. Apa cocokane ngenteni swarga? Kena ketemu aja nganggep awunin rokok iso wae sak dhuwur enak. Ya mesti ae. Mulane Nabi Isa ditakoki pangeran aan takul talinnas takhizuni wa ummiya ilahini min dunillah. Meskipun Nabi Isa iso jawab qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Boten Gusti kula boten ngendikan ngoten niku salah kaumku. Tapi apapun itu kita itibar kena apa Nabi Muhammad nak dahar di depan umum. Mergo ben ketok basyariah. Lah ketok basyariah iki sing diutarakno ning ayat iki illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswa. Ana nak wali-wali ku seneng ngetokno tirakate dalail ramangan. Nak ulama walian senengane ngetokno mangane. Tapi kok cocokan dadi wali dhuwur ulama ora penak kuwi. Tapi ulama mangan ra iso lahap gara-gara serepen perkara mikir wae. Lah padha ra enak kan. Enak ya dadi wong awam koyo rugen wae enak. Toh mlebu swarga mergo fadhole pangeran, ra mergo alim-aliman. Enak deh. Itu wis. Dadi ulama loro, misalnya jimen pengumuman ulama mlebu swarga. Padahal dadi ulama kudu hafal Quran, mualim, hafal fikih, hafal macam-macam. Pengumuman kedua enteni mawon dan para penggemarnya. Wah. Seru, malah dadi ulama rugi. Nek ngandel aku rugi. Kene dadi ulama tirakat sinau macam-macam jule gelombang kedua pengumumane dan Pak bareng swarga kan ada ala kejumlah modul. Mulane sahabat-sahabat itu seneng bareng ngendikan Nabi almarhum aman ahabba ya Rasulullah. Mumpung ketemu engkau saya melihat wajahmu tak marah-marah dari kanjeng Nabi. Kena apa ngono? Ya karena saya kalaupun masuk surga itu tidak akan ketemu engkau karena beda kelas. Terjadi Nabi wa dawe Nabi almarhum aman ahabba. Sebenarnya kowe iso ora aku.
Lan faulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassolihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wong sing seneng tenan mbek nabi mbek ulama sok ben dibarengno ulama. Tapi ngono iku dzalikal fadlu minallah, iku fadlule Allah. Asline yo ratok tapi didok-dokno mergo dzalikal fadlu minallah. Jadi mana enak ulama pun sampean ini pengumuman kedua. Enggak tak jamin mesti gelombang kedua itu dan para penggemarnya. Gue jadinya pangeran wae guys. Gelem ra gelem. Lah kula ikhlas ra ikhlas ya. Ya aku ikhlas ya. Ikhlas ra ikhlas ya sih. Mun enak wae dadi ben sampean roh gitu. Terus kenapa begitu penting al-a'rad al-basyariyah? Mulane ulama nyifati Nabi sidik, amanat, tabligh, fatona. Terus ditambahi al-a'rad al-basyariyah. Wae terjemahan bebas itu sisi-sisi kemanusiaan. Justru ini penting karena nanti yang menjadikan garis tegas bahwa kita manusia makhluk, Allah di sana yang nggak butuh makan, nggak butuh minum. Justru itu hebatnya syariatnya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi mereka pemisahnya jelas. Saya kira uang malah bangga, tirakat ramangan, mangan aja. Pokoknya puasa Ramadan. Kayak Kiai Sen wis pantas-pantasnya puasa 10 surah, pola pokoknya ditambahi sidik-sidik lah. Gak usah berlebihan terus Senin Kamis surah, 17 Rejab nisfu Sa'ban. Bariku ketun pahpoh. Kulo jarang poso, tapi kulo jarang mangan, jadi hisab kulo tuh. Lah timbang sing poso bariku bukane ngentekno. Ada beras malah ra jelas kan. Paham ya, terus sampean ngertosan saiki kena apa Rasul kok disifati sederhana illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Karena dengan demikian beda banget mbek sifate Allah. Mal masih ibnu Maryam illa rasul qad khalas min qablihir rusul wa ummuhu siddiqah kana yaqulanit ta'am. Fa anta mongko te sira Muhammad iku misluhum kepadane kabeh fidzalika ing dalem mengkon-mengkon masalah iku ya mangan lan mlaku ning pasar. Fidzalika fi aqli ta'am wal masyi fil aswaq. Waqat kilalan teman-teman den ucapno lahum kedhe para rusul apa mislu mas padane perkara kila kang den ucapno apa malaka kedhe sira. Wis nasib mat ngene iku wis dikomentari wong nasib padha mek rusul-rusul dhisik ya dikomentari wong. Dari Nabi ora koyo malaikat sing ramangan. Misale ramangan tenan wong ora mangan repot es barno kono jare dawuhe pangeran wis mat barno mat wis wong ora bener-bener barno. Kulo niku duwe kitab jeneng kitab sing nerangno usul-usul nerangno awal amarah. Jadi ya itu menungso awal amarah beda ya beda. Wis padha menungsane. Lan cara wong Afrika, delok wong Indonesia diperkosa ya janggal wong eleke ngono diperkosa, tapi wong Indonesia delok Afrika diperkosa janggal. Mergo awal amarahnya beda. Lah saiki wong do gak gelem ngaji awal amarah sing dielingno pangeran wa huwallazi yabda'ul khalqa ngawiti gawe. Ya cara bahasa kawitane nggih awalan apa? Marah. Semaya itu dadi manusa digawe sesuai awale. Lah sing digawe ape wong alim ya dialah roh kitab usen. Kuwi ngerti dhuwit pikiran pertama tuku kitab. Tapi yang kiai didesain kedoyan roh dhuwit pikirane yo nata kaca omahe, nata pintune, nata daun pintune ya nek kiai kok nata omahe iku piye model opo. Tapi dene janggal Pak. Gus Bak piye to kitab wis akeh cek tuku. Ya awal-amale wis beda. Aku awal-amale jan didesain calon ulama. Ya dene ora ya wis ra sambung kan. Ora iso ditakokno kena opo ya empu aku dhewe ya ora roh, ujug-ujug kene ya ora roh. Iku jenenge awalan apa? Mun saiki jelas, lah wong nek eling iku terus ngilangi robtul asbab al adiyah. Hukum-hukum sebab sing diciptakan alam itu akan hilang. Akhirnya kulino wusul be Allah mau nganggo arah dhuwur ambek arah ngisor. Lah tentu sing iso mbuktekno iku ya nabi, wali, ulama. Kira usah mbuktekno kok mbok jajal tenan nyemplung geni lah mati tenan. Lah ya repot to. Kowe ora usah jajal, pokoke piye wae geni iku makhluk. Piye geni iku artinya makhluk berarti iso diatur sing gawe. Paling ndak ge dipikir nek ngono Nabi Ibrahim gak kobong mungkin piye wae makhluk ya karek sing gawe. Ketika geni dikhitabi Allah Adam ya kudu Adam mung piye wae dekne makhluk. Paham gitu. Terus paling ndak iku mau kowe eling napa awalan apa? Eling awalan apa? Mar. Eling-eling gitu. Terus niki tak warai besok ben nak dikiring pangeran ditakoki Allah
kesaksiane iku piye? Pokoke alamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in apa ilma. Dadi kudu yakin seyakin-yakin. Mun kula terusaken. Wa ma arsalna qablaka minal mursalin. Wa ma arsalna lan orang utus ingsun qablaka ing dalem sedurunge sira minal mursalin sing pira-pira wong sing tak utus. Illa innahum kecuali sak temene para mursalun niku layak kuluna ya padha dahar sapa al mursalun atau ama ing panganan. Dadi kabeh rasul ya biasa dahar. Wa yamsuna lan padha lumaku sapa rasul fil aswaqi ing dalem pira-pira pasar. Nah, mriki adat kiai ning pasar iku muruah. Jare padahal yen kabeh nabi ku senengane ya dahar ya mlaku-mlaku ning pasar ya, tapi ojo terus darani rentenir dagep nari iya apa tapi nak blas yo keliru wong kok nantang adate para napa nabi. Kula nganti saiki tiap minggu nggih teng pasar ngajak anak kula dolanan pokoke ngiling-ngilingan wayam siuna napa fil aswa wayam suna lan padha lumaku sapa para mursalin fil aswaqi ing dalem pira-pira pasar fa anta mangko te sira Muhammad iku misluhum padane al mursalun fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono kabeh ya dahar ya dadi rasul. Di kula terangno ngeten nggih. Niki sampean kan dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun sampean ngandel kula nak bentuk syafaate Kanjeng Nabi. Kula jamin, anggap wae sampean ngandel ilmu kula. Mungkin nak salah ya okak-okak kuburan kula. Engko cocokan lah mungkin. Ngeten. Kula pun neliti berkali-kali nggih. Karena apa Nabi Muhammad mbek Nabi Isa kok afdal Nabi Muhammad. Saya yakin semua orang Islam iman bahwa Nabi Muhammad afdalu min Isa. Tapi kadang-kadang yo ana janggale, agak diterangno ulama ana janggale. Piye Nabi Isa jarang dahar. Jarang dahar nak ditabuk wong yo menengai. Terus gak rabi, gak ada anak. Itu mari kecelakaan. Nabi Isa itu gak rabi, gak ada anak. Mari kecelakaan. Wong sing kultus terus nganggep dhekne ku anake pangeran. Wong kok anti perempuan, anti fasilitas dunia. Nabi Muhammad cara lahir di garwa kata. Ya duwe putra. Ya dahar, malah nak dahar itu di depan umum. Nabi seringnya nak dahar di depan umum. Tapi ku sing mari dadekno kekasih Allah. Mergo piye wae khase Nabi ku mok sitok. Nek ora percaya sumben cocokan ning swarga neraka mbek kula. Nek nantang kualat tenan neraka tenan. Iku ora krana kula gurune jenengan, iki urusan hukum. Ciri utama Nabi ku ngandani manusa nek Allah mukhalafatul khawatis. Allah iku beda. Saiki pertanyaane, luwih ketok beda ndi Nabi sing mangan mbek ra mangan mbek pangeran? Ketok sing mangan mergo Allah ra mangan, Nabi mangan. Allah gak rabi, Nabi rabi. Sehingga Nabi Muhammad dianggap Nabi paling bener-bener menjelmakan sebuah konsep nak manusa iku beda mbek Allah. Paham nggih? Paham nggih? Mulane satu kebanggaane Nabi nak dicap Nabi ku doyan mangan layak kuluna to'ama wa yamsuna fil aswaq. Mergo dengan makan berarti mereka tidak Tuhan. Mulane kan yo ana wong kok darani rukun niku tukang mangan. Alhamdulillah koyo sifate Nabi layak kuluna to'am. Paham nggih? Dadi ora usah cilik ati wis paham nggih? Mboten lan kula mboten guyon. Mulane kabeh sering Nabi untuk wahyu pas dahar. Mergo dahar iku satu ubudiyah sing luar biasa, yaiku ketok mukhalafatul lil hawadis. Mun anjenan ngandel kula. Nabi Isa saking khusyuke, saking begitu tebar pesuk. Wong Nabi paling khusyuk Nabi Isa. Sampai penggemar iku darani dekne iku pangeran. Makanya penggemar Isa nanti itu dipermalukan oleh jawabannya Nabi Isa. Iku masyhur. Ning Quran iku diterangaken jeng ben Nabi Isa itu satu-satunya nabi sing ditakoki pangeran ngenten. Nabi Ibrahim kan yo mangan di bojo loro. Ya tukaran barang, nengan barang semacam-macam lah. Nanti akhirnya ada Nabi nak urusan wedok yang ngakali barang, lain ngakali ya oleh. Sarah itu cemburu be Hajar. Nabi Ibrahim itu sepanjang orang Nabi. Nabi itu ya Nabi wajib diikuti. Tapi nak urusan mimpin bojo itu tetap ono ngakali ini. Cuma yang ngakali apa? Yang ngakali itu pinter, pinter kan gak butuh ngakali kan? Oh pinter kan? Sarah niku ayu banget. Priya niku ana raja. Senengane iku koleksi perempuan. Dadi duwe jasus iku mata-mata, wong ngongkon rugen sing pakar-pakar perempuan niku. Kowe nek ana wong ayu setorno aku. Wes. Ora ana sing khilayan terus digo-digo rawane hen, oh dibayangno kowe dikongkon terus. Suatu saat Hajar iku liwat mbek Sarah. Sarah iku liwat mbek Ibrahim. Ya Ibrahim nabi niku. Barang liwat
Dicekel. Bukan dicekel jari raja ini berpuluh-puluh perempuan yang saya rasakan tidak ada secantik dia. Ini spesial untuk saya. Akhirnya Sarah tahajud bungo. Gusti kula ini bojone Nabi ini jenengan. Mboten pantes kula nganti digauli bahkan hanya disentuh saja oleh orang dolim mboten pantes. Mulane donga ora kudu tunjuk perlindungan men kula ini mboten pantes bojone Nabi kok disentuh tiyang napa? Dolim. Lah Ibrahim pinter ditakoki. Iku sapa? Iku dulurku. Mergo wong nakal iku pikirane padha. Nek Ibrahim muni bojone mesti dipateni semangat. Wah gara-gara dilanangan iki ra gelem mbek aku kan. Dadi muni apa? Dulurku. Lah nek dulur dipek perkara IP kan. Jadi Nabi Ibrahim, mulane Nabi Ibrahim sampeyan ra iso nyafaati perkarane tau bodoni. Mungkin to. Tapi kira ora usah mela-mela iku dawuh hadis kayak Ibrahim sampeyan ra iso nyafaati. Ketika wong njaluk syafaat Ibrahim, piye wae aku ning donya tau bodoni. Paham nggih? Tapi ora bodoni kok sampean paspor ora, maksud BPKB parah niku. Paham nggih? Nate pirang to jeneng hadis iki. Nabi Ibrahim mboten saged nyafaati mergo ngaku nate napa? Bodoni. Padahal itu ora bodoni. Cara fikih kan halal mergo bodoni demi keamanan. Terus Nabi Ibrahim memberi penjelasan yang Sarah. Loh berarti kok bodoni Nabi kok bodoni jare Sarah. Ora, fawwah ma ala wajhil ardi ahadun aslama illa anti. Fa anti ukhti fil Islam. Ning donya ora ana sing Islam kecuali kowe. Berarti kowe dulurku fil Islam. Jadi bojone sempat protes, Nabi kok bodoni. Ibrahim jelas. Hasil tiap apa dikumpuli tangane salak niku jempe sampai 3 kali. Akhirnya terus jari rojo iki kan kowe iku mau ngentokno aku setan. Mosok wong ayu dikumpuli ra kena iki setan. Lah wong dhisik ku nak ngekek penghargaan dikei hadiah, akhirnya dikei hadiah Hajar. Lah malah Nabi Ibrahim seneng Hajar. Ya coba terus no ora jero-jero no Pak. Seneng Hajar, akhirnya Hajar dia anak rupane Ismail. Baiklah, terima kasih karena sudah menyaksikan kajian dari Gus Baha. Semoga kita semua mendapatkan keberkahan yang sebesar-besarnya. Jangan lupa untuk like, subscribe, komen, serta share channel Putra Jawa Jos ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.